Banku Sentrál Timor-Leste identifika moeda falsu sentavus 200 hahú sirkula iha rai-laran. Liuhusi konferénsia imprensa iha kuarta ne'e, Banku Sentrál Timor-Leste servisu hamutuk ho Autoridade Seguransa informa, identifika moeda falsu sentavus 200 hahú sirkula iha rai-laran, tanba ne'e husu públiku atu verifika moeda sentavus 200 bainhira halo tranzasaun hanesan sosa no fa'an sasán. Nune'e bainhira halo tranzasaun ruma mak deteta moeda falsu, informa ba Banku Sentrál Timor-Leste no Autoridade Seguransa. Hakarak informa ba públiku katak agora daudaun Banku Sentrál de Timor-Leste servisu hamutuk ho autoridade kompetente sira identifika ona sirkulasaun osan 200 centavos tinan 2017 ne'ebé prodús husi kriminozu sira no sirkula ona iha ita-nia rai-laran. Posivelmente sirkula liuhusi merkadu, loja, estasaun gazolina, gasoil, vendedores móvel, jogus, no fatin sira ema sosa no fa'an sasán. Tanba ne'e, hato'o ba komunidade iha territóriu nasionál hanesan tuirmai ne'e. Ida, verifika ho atensaun osan 200 centavos tinan 2017 bainhira halo tranzasaun ruma, sosa no fa'an sasán. Rua, se karik bainhira halo tranzasaun ruma, sosa no fa'an, maka suspeita moeda 200 centavos falsu, labele fó fila fali osan ne'e ba sirkulasaun. Rai hela moeda ne'e no komunika kedas ba Banku Sentrál, hato'o kedas ba autoridade relevante hanesan PNTL no PCIP. Autoridade osan 200 centavos loos orijinál, inga asli, no maka kualidade hanesan iha kotuk ne'e. Mahar no figura ne'ebé moos ho marka tinan 2017. Marka BCTL ho letra ki'ik. Dezeñu fó no karau iha natar laran. Letra República Democrática de Timor-Leste no asentu iha U no A. Hanesan figura iha kotuk. Tuirmai. Agora, kona-ba autór, ita sei buka tuir. Prosesu la'o hela, i depois ita-nia ema iha terrenu mós buka tuir autór sira. Prosesu ne'e seidauk taka. Tanba se polísia mesak, PCIC mesak, autoridade mesak, ne'e la fasil para hodi identifika. Tanba ne'e mak presiza kontribuisaun informasaun husi parte hotu-hotu. Husi komunidade, husi média, karik iha fatin ne'ebé ke deskonfia, informa ba PNTL, ba PCIC, para ita halo intervensaun. Daudaun ne'e mós autoridade seguransa kontinua halo investigasaun moeda falsu ne'ebé kontinua sirkula iha rai-laran. Antes ne'e mós Banku Sentrál Timor-Leste rekolla moeda falsu sentavus 50 liu 300 resin. Ekipa kobertura, GMN.